Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onoráre iín Feramfuror babute aziya last video añár. Ar kessú goríbar nái, kessú hoibáró nái. Hotá buzí faijjó niya? Tóile añár zedún niki viewer ókkol asó, age Allar cúkur, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Beci beci kúci laiggé añár báiyainde video re saát de yíanolla. Toi beggúnolla Allar hañsé beci beci dua gorír, zeén niki añár Rohingya koume hók sine de yíanor mazé, batelor forok goré de yíanolla. Toi aziya deri nogoríyore kessú hotá fúnaiyum. Feramfuror hálot adde, ar Feramfuror maincóre baár decóttun hone hone modot goijjé de, RSO re gaid goríbolla, RSO re tawang goríbolla, Mog bagire bolaibólla bóli, Mog bagire Arkanor mazé Arkan besi felibolla hontará kucíc goijjé de baár decóttun. Iín beggún saiyúm aziya history, aziya gán. Tóile añára onorá fottí ekzone iín hoibó de iín fúniyum, fúni baade añára ibirit hásil goríyum. Warahmatullahi wabarakatuhu. Ehón añí onoráre ekkán history fúnai, iín añárar Arkanor híro ókkol, ze híro ókkole 2016 foijjonto, aij foijjonto koumolla hókor awaz dir, koumolla nizor matár sul faga felaiyé, koumolla nizor thiañ fura felaiyé de, héndilla hodún Amerikattún, Saudi Arobottún, Australiattún, hár woktor mazé hókor awaz diyé de, héndilla hodún maincór nam onoráre hoóir, zetará añáráre thiañ modot goijjé. Foila cúrur mazé añárar Ukota Bulu saábor iín misal dóilla, femili dóilla manúic, aññí loi Ukota Bulu loi zettót mazé añára aros goijjí, koumolla sukór faní felai nizor hamanirttún, háli thiañttún, aziya koumor duk dorod baribálla, koumor duk dorod Allah modot goijjé de maincór nam mun fúno. Ek lomborot añárar Alhaj Nur Abdus Salam. Saudi Arobottú. Ek lomborot añárar Alhaj Nur Abdus Salam Saudi Arobottú. Dui lomboror mazé Alhaj Alhafez Kobir sáheb, Moulovi Kobir asé de íba no, íba Hafez Kobir, Dojjal Kobir. Imam sáb. Dojjal Kobir. Hafez Kobir sáb. Tin lomboror mazé añárar boro murubbi Moulana Habibullah sáb Amerikattún. Atkara Salamatullar fua. Habibullah sáb Amerika, Hafez Alhaj Alhafez Kobir sáb Saudi Arob. Sair lomborot Alhaj Amin sáheb Saudi Arob. Alhaj Amin sáb Saudi Arob. Fañs lomborot añárar bái, añár moóiye Rahamotullah Australia. Rahamotullah Aborbilor beci hókolla awaz de de enekua manúic. Gom gorí fúniyo. Rahamotullah Australia. Sair lomboror mazé Kamal sáb. Íba hon zagar añáttu yad no forer. Iín manúic beggún mone rakíba. Só lomborot Kamal sáb, hát lomboror mazé añárar zibar hotá loi, zibar fotuwa loi, Saudi Arobor Rohingya oti Arkanor zin musolman asé, íbar muftir fotuwa loi sole de añárar mufti janab Alhaj Anisul Mustafa sáb. Zedún niki kotol gora fore, kotolor fotuwa. Yar fore honno hoilam na, onora gom gorí mone raikko, Muhammad Salam. Yar baade Baset, yar baade añárar Sadibarar Alhaj Soiyedul Islam, zibare Abu Saud buli hoó, íba loi aró añárar Sadibarar íbar ziba ki asé, guruf asé, íbattú íbayó modot goijjé. Alhaj Soiyedul Islam sáb, zibare Abu Saud buli hoó. Yar baade Abu Ismail sáb, Saudi Arobottú Allah galeban, Abu Ismail sáb, íbar wafatottú milai aró íbayó. Asóli nam Jomil. Asóli nam óilde Jomil, íbayó beci modot goijjé onorálla. Yar baade Yusuf, yar baade Yusuf íba, ói yó zode añárar uggwá Rohingya bái, hókolla awaz tulé de, ar nizor koumolla hár woktor mazé fikir goré de héndilla uggwá hasti manúic, iíne onorálla modot goijjé. Abar homor Alhaj Nur Abdus Salam Saudi Arob, Alhaj Hafez Kobir sáheb Saudi Arob, mone raikko. Moulana Habibullah sáb Amerika, Alhaj Amin Saudi Arob, Rahamotullah sáb Australia, Kamal sáb, Mufti Anisul Mustafa sáb, Muhammad Salam sáb, janab Baset. Baser sáb, Baser sáb uggúa táki, bálla janab Baser sáb. Yar baade janab Alhaj Soidul Islam sáb, zibar nam Abu Saud hoilé Saudi Arobor maincé sine. Yar baade Abu Ismail, zibar nam Jomil, ibar bohódor torfóttu janab Yusuf sáb. E manúic ókkole onorálla 184 lak tiañ modot goijjé, hodún de? 184 lak, iín matá gona 20,000 tiañ dile onorá 920 zone fa. Manúic zettór mazé bari giyé goi, 1500 foijjonto óibo de yián zettór dahá zar. Iín baade zedún lage muhajir ókkololla, iín añárar janab Enamullah sáb, ziba Cúzafarar asé, Háingalir matár mazé gór, ibáye modot goijjé, onorá buzí faijjó buli acá gorí. Onorá buzí faijjó to, onorá iín manúic iínor nam kiliyar gorí mone rakíba. Zedún niki Bangladecór mazé manúic kotol goijjé, manúic iíne thiañ diyóre kotol goijjé diya. Hotá buzí faijjó né? Toi onorá gom gorí mone rakíba, iín Saudi Arobottu, Dubaittú, Ostreliyattú, Kenadattún, zedún maincé niki Feranfuror mazé modot goijjé, e mosúitta loiyóre, búlo loiyóre, ARSO-re thiañ di di, Mog bagire thiañ di di, zedún manúic Arkanot adde, Bangladecór muhajir kemor mazé mara foijjé, zulum gorí gorí, mattú loi baijja baijja, iín beggún itará mara faiyé diya, baár decóttu thiañ di diyóre. Yián gom gorí mone rakíyo. Hotá buzí faijjó né? Toi iín yar baade zaiyóre Saudi Arobottu farar maincé hodún thiañ diyé dé ar mosúittaye hodún thiañ hái felaiyé dé. Iínolla zehón Saudi Arobor maincé búlure bisar diyé, búlure ek kumottót hótom gorí felaiyé, yiánor rake. Ar yián fúniso. Aijja Februarir, 2 mac Februarir 15 tarík, 2024. Bangla Eid Mumbai en así ere, 200-300 manúic añára dol ói, añára tuáñra bekkúne Moloi Mosúde 800 lak tiañ sur goijjé, entu uggúa uggúa maincé gamor fura félai tiañ tiañ diyé dé, entu tuáñra manúic Saudi Arobor ini ibáre só né no só, át tulo sai. Zedún Saudi Arobor modorasar, toi hás gorí búlur adde Mahi Salamore hoó zadde, Saudi Arobor maincé Moloi Mosúdore no só, ibá Cek Ayub báiye 800 lak tiañ sur goijjé dé yián, toi onora bekkúne acá gorí ibáre furan, furan ibáre bida gorí feliba. Toi macállah, tabarakallah, Bormar bái ain, Saudi Arobor beci sólluk, toi onora decór bái ain endilla sólluk óiba. Moloi Mosúdore, Mahi Salamore búlure hoó zadde, furan hítare zimmadarittú total hísab kitab gorí feliba, ar tiañ sur goijjé dé ibáye takid gorí, zendilla faijje sáza sá, endilla fa sáza diya óibo. Ítar mon zokka hono ham nai, fura faijje diye, ere ham iín bekkúne goré de tolla. Íte 800 lak tiañ sur gorí oro, Mondum more, Rayulla Moloi fuare diye de, yián to ere hóbor diye añárare. Etolla onora buijjó de bolo. Oi, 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 halas. Cúkuriya bái ain. Onora to fúni faijjó. Iín fúna foijjé dé, iín yar agor bidiyo. Toi añáttu ehón kiyólla ana foijjé, onora to hoi faro, kiyólla ana foijjé dé yián. Iín mamela hontú uçí aiccé dé. Saudi Arobor bái ainde zehón farar maincé búlure adde Mahi Salamore zehón bisar diyé, e Mosúdore zimmadarittú lari félaiye ek lomborot. Dui lomboror mazé ziín niki baár decóttu thiañ diyé dé asé, ekcó hoto lak hoiyé dé, iín beggún Mosúdor átot diyé, farar maincóre dibolla hoiyóre ite dhíkelar gorér. Iín beggún Bangladecór mazé ziín niki ARSO asé, ARSO iínoré 100 lak thiañ diyé, zibá néki furano keçar fua, furano keçar fua, fuar fua, natiri. Íbare zadimora loi zai, Bangladecór zadimora loi zai. Bulu loiyóre, mosúitta loi share goríyore, zana moto goríyore. Zadimora loi zai, RSO r áta baijjai mari féla báiye. Hotá buzí faijjó né? Toi íin gorí gorí íin zehón beggún zehón koumottú zana ói zar goi, Saudi Arobor maincé ubare bisar diyé, farar dhoóñr manúic óiye dé tolla. Toi íbaye to zimmadarittú alga gorí félaiye. Alga gorí félonor baade ehón Mosúde Mog bagilloi plan goríyore, RSO uddúa milaiyóre, ugathá bulure hótom gorí félaiye. Iín itarar hísab kitab loiyóre soó, ar baár decóttu modot goijjé de iín, keén goríyore modot goijjé de, hare hare furaibólla, hondila manúic furaibólla modot goijjé de. Iín farar maincóre diyé de noó, mogor farar manúic ziín asé, iíne dhore bóre eçé boiçókot aiyóre iín hotá fúnedde. Hotá buzí faijjó né? Farar manúic uddúa beggún, iín beggún ziín néki morotfuain boiccé, iín beggún RSO r dháiya. Mog bagire sáat doiya. Beggún, ezzon uddúa noó. Beggún, éçe ziín goillé iín. Éçe ki 900 óibo né? Éçe ki 1500 óibo né? Feramfuror mazé manúic baijjé de taijjé de iíne, hodún hoiyé de, 1500 óiye. Éçe 1500 óibo né? 250, 300, 400. Tóile manúic honnún aiccé de fúnibolla? E boiçókor mazé onorá sinta bábona goillé oneggana buzí faribá. Iín aziya Feramfuror bidiyo yián aññí kiliyar gorí dibolla bóli aziyar bidiyo yián añár las bidiyo. Ar Feramfuror babute honókkan bidiyo gare nolamaiyúm. Kiyólla nolamaiyúm de? Iín baé hotá óigiyoi. Mosúdore hoiyí goto haliya, zibá néki alem sáb aijjó foijjonto Mog bagire átot asé, íbare farar mazé aní dito hoiyí. Mosúde aní dile dibo, ar nodile añárattú honó hoó noforer. Tar farar manúic. Añár koum hísafe, Ruáingga koum hísafe, Allar dórattú basibólla bóli, aññí, añáttu hók asé de yían aññí hoói félaiyí. Hotá buzí faijjó né? Toóu onorá ziíne néki, zedúne néki añár bidiyoré fúniba, Bangladecót óite dóri, Arkanot óite dóri, ze honó decót. Onorá Bangladecót ziíne néki bidiyoré fúniba, foló goríba, onorá iíne Bangladecór mazé zedún néki RSO ye zulúm gorér, ehóno gorér, giyói de zindigit goijjé. Onorá kemor manúic, ezzon uddúa na ettefak no tákiyo. Kiliyar ettefak óiyoré. Ó, yiántu mazóttu soillé de, endilla gonodúlai solaiba de gonodúlai. Kemor mazé onorá zodi fissá zoódde zodi óile, yiántu goto obicíbbare ekkán góror mazé góliyoré, nam nohoiyúm, Kutufalangor mazé ekkán górot góli dhahañti gorí Háfes Rahámotullaye górottu cúna candi thiañ foicá loi giyé goi. Hotá buzí faijjó né? Toi onorá zodi fissá zoódde óile, ebbáiyore goillé, ar ebbáiye zodi saái tákodde zodi óile, ítara goríbolla cúzuk aró faibó. Yían goríbolla cúzuk nofaban, ezzonoré gorér, ar 10 gór neeli, 10 femili neeli, dúil dá faibá. Ezzon uggúa uggúa mari faillór, ezzon uggúa uggúa mari faillé, bos. Endilla gorí diba de. Acá gorí de onorá fottí ezzone buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyoré saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Aró montu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share.